Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain, amin. Amin. Al-hikayah, dhinèng carèta, al-ashiratu, sè nomor 10, apa napa hikayah? Hah? Al-hikayatu, dhinèng carèta, al-hadiyata asyrata, sè nomor 11, apa napa hikayah? Fil jiddi, è dhâlem cakang, bi thalabil ilmi, kalabân nyarè èlmo. Fil jiddi, è dhâlem cakang, bi thalabil ilmi, kalabân nyarè èlmo. Ba'da kasratil ghalbi, saamponna kecewana atè. Ba'da kasril ghalbi, saamponna kecewana atè, peccana atè maksudnya kecewa. Fil jiddi, è dhâlem cakang, bi thalabil ilmi, kalabân nyarè èlmo, ba'da kasril ghalbi, saamponna kecewana atè. Hikayah, cerita yang nomor 11, menjelaskan bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu sesudah kecewanya hati. Al-awwal, kana Al-Habib, bâdâ Al-Habib Muhammad bin Husain. Kana bâdâ Al-Habibu, pasèra Habib Muhammad bin Husain Al-Habasyi. Ma indahu, panèka tadâ', panèka è dhâlem sandhingnga Al-Habib Muhammad bin Husain, ilmun, dhinèng èlmo. Ma indahu, panèka tadâ', panèka è dhâlem, dhâddhi man jiyâ dhâddhi khobar kana. Indahun jiyâ khobar muqaddam dâri mubtada, muakhkhar fa'il. Mon paham kan, Bu? Ma indahu, panèka tadâ', panèka è dhâlem sandhingnga Habib Muhammad bin Husain Al-Habasyi, ilmun, dhinèng. Jadi, awalnya Habib Muhammad bin Husain Al-Habasyi itu tidak punya ilmu sama sekali, intinya ya, bodoh. Wa kana, bân bâdâ, sababu thalabihi, ponapa sabâb nyarèna Habib Muhammad bin Husain, lil ilmi, dâ' ka èlmo. Wa kana, bân bâdâ, sababu thalabihi, ponapa sabâb nyarèna Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Habasyi, lil ilmi, dâ' ka èlmo. Annahu, panèka saongghuna Habib Muhammad, khataba, panèka alamar pasèra Habib Muhammad, bintal Habib, dâ' ka ana' binèna Habib Muhammad bin Qutban. Khataba, panèka alamar pasèra Habib Muhammad bin Husain, alamar bintal Habib, dâ' ka ana' binèna Habib Muhammad bin Qutban. È attas Muhammad bin Husain, è bâbâ Muhammad bin Qutban. Boleh? Dhâddhi, carètana Habib Muhammad bin Husain Al-Habasyi dâ'-adâ'ân budhu gendheng. Sabâb beliau dhâddhi orèng alim, ya, sabâb rèng binè'. Satu saat pernah alamar pottrana Habib Muhammad bin Qutban. Faqala, maka adhâbu pasèra Muhammad bin Qutban, jhâ' sala rujuk. Faqala, maka adhâbu pasèra Muhammad bin Qutban, lahu, dâ' ka Muhammad bin Husain. Faqala, maka adhâbu pasèra Muhammad bin Qutban, lahu, dâ' ka Muhammad bin Husain, adhâbu, "La uzawwiju ibnati ala rajulin amiyyin." "La uzawwiju, ta' bhâkal makabin pasèra kaulâ, ibnati, dâ' ka ana' binè' kaulâ." "La uzawwiju, ta' bhâkal makabin pasèra kaulâ, ibnati, dâ' ka ana' binè' kaulâ." Ta' bhâkal makabin dhâ' ana' binè', ala rajulin, attas rèng lakè', amiyyin, sè budhu pasèra rajul. Amiyyin, sè budhu pasèra rajul. Amiyyin, sè budhu pasèra rajul. Satu saat Habib Muhammad bin Husain alamar ana' binèna Habib Muhammad bin Qutban. Apa dhâbuna bapa'na, "Engko' ta' makabin tang ana' bân rèng lakè' sè budhu." Oh, kè atè, bâjâ. Pada waktu itu Habib Muhammad bin Husain budhu lakar, ma indahu ilmun, ta' andi' ilmu sama sekali. Wal Habibu Muhammad hadza, wal Habib bân dhinèng Habib Muhammad. Hadza èngghi ka'dinto Muhammad bin Qutban maksudnya. Wal Habibu bân dhinèng Habib Muhammad, hadza ropana Muhammad bin Qutban. Ma takallama panèka ta' adhâbu apa sèra Muhammad bin Qutban. Ma takallama panèka ta' adhâbu apa sèra Muhammad bin Qutban, wa maqsuduhu halè dhinèng tojjhuwânna Muhammad bin Qutban. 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 At-ta'yiru panèka co-ngoco. At-ta'yiru panèka co-ngoco. Bal, dan Habib Muhammad bin Qutban ngoca', "La uzawwiju ibnati ala rajulin amin," jâ. Ko' ta' kamabinè tang ana' dâ' rèng lakè' sè, itu bukan tujuannya beliau itu ingin apa? Ingin apa? Apa co-ngoco bhâsana? Apa la? Arèng sering Jakarta, arèng. Nah, melecehkan. Lemah la kopal ini. Tujuannya beliau bukan ingin melecehkan Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Bal maqsuduhu. Bâli' dhinèng tojjhuwânna Muhammad bin Qutban. Bal maqsuduhu. Bâli' dhinèng tojjhuwânna Muhammad bin Qutban. At-tansyitu panèka aberri' semangat. At-tansyitu panèka aberri' semangat lahu dâ' ka Muhammad ibn Husain Al-Habsyi. Lahu dâ' ka Muhammad bin Husain Al-Habsyi li thalabil ilmi, untuk nyarè ilmu. At-tansyitu panèka semangat, nyemangataghi lahu dâ' ka Muhammad bin Husain Al-Habsyi, li thalabil ilmi, untuk nyarè ilmu. Tujuan beliau mengatakan, "Ko' ta' makabina, saya tidak akan mengkawinkan anak perempuan saya dengan orang laki-laki yang bodoh," bukan untuk mencela Al-Habib Muhammad bin Husain, tapi biar semangat untuk mencari ilmu. Maksudnya iyâ. Falamma sami'a, dhâddhi rèng lambâ' sè sarè manton sè alim, sè pènter, sè dhiyâ, tanya'aghi manton. Alako apa? Andi biasana? Alako apa? Terus, dhâddhi mon nyarè manto, mon nyarè lakè sè dâ, orèng lakè sè aghâman pènter. Padâ rèng binè', apa, rèng lakè mon nyarè binè' aghâman sè pènter. Mangkana Rasulullah lakar lumrana rèng akabin, dhiyâ pastè empa' sè sarè. Limaliha, wa lijamaliha, wa linasabiha. Bhender, limaliha, lijamaliha, wa linasabiha, wa li apa? Lijamaliha, wa lidunyaha, wa linasabiha, wa lidiniha. Fadhfar bidzatid din, taribat yadak. Rèng binè' otabâ rèng lakè', biyasana kabbhi, kabbhi. Orèng abinè alakè rè pagghun nyarè kelebihan masing-masing. Mangkana mawaddah wa rahmah neng Al-Qur'an. Apa? "Wa ja'ala bainahuma mawaddatan wa rahmah." Mawaddah rèya cinta, cinta rèya bahasa halussa saling mencari kelebihan. Sè binè' mon nyarè lakè', nyarè kelebihan rèng lakè'. Padâ rèng binè' terro rèng lakè' sè ghântheng mungkin, sè tèngghi, sè potè, sè alèm, sè soghi, kabbhi bâdâ la. Yâ, rèng lakè' padâ nyarè rèng binè' sè raddhin, sè sakèyan, sakèyan kabbhi. Padâ. Tapè ketika la ampon qabiltu biyasana rahmah. Rahmah rèya, apa rahmah rèya? Bânnè romantisana, ron, yâ. Rahmah rèya kasih sayang. Apa kasih sayang rèya? Èdhâbuwâghi, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Ketika dhâddhi lakè binè saling menjadi baju. Yang laki-laki menjadi bajunya istri, yang istri menjadi bajunya, apa artèna saling menutupin. Saling menutupin. Sè lakè' andi' kalebbiyan sè ta' andi' sè binè'. Sè binè' ta' andi' kalebbiyan sè ta' andi' sè lakè'. Èpapolong dhâddhi jhângkep. Dhâddhi apa? Dhâddhi patot pèssèna. Artèna kakoranganna sè binè' ètutupin bi' sè lakè', kakoranganna sè lakè' ètutupin bi' sè binè'. Tadâ' orèng rè samporna. Palèng samporna rè orèng rè ketika fadhfar bidzatid din. Ketika nyarè pasangan sè aghâman, masyaallah, sè aghâman ghântheng. Maka ketika aghâman ghântheng, maka bhâkal awèt. Mon koro abinè karna raddhin, alakè karna ghântheng. Raddhin ghântheng jâ omor 35, pèrot la. Adâ', ha? Adâ' sè raddhin èlang, sè ghântheng èlang, adâ' la. Oh, alakè karna dhunnya, iyâ mon soghi tok, satu saat mon bangkrut, èlang la. Arti karena nasab, nasab juga tidak menentukan. Kadhâng nasab padâ, nasib ta' padâ kadhâng, ha. Mon nasab padâ, nasib ta' padâ kadhâng. Wis, apa sè paawèt ya? Sè awèt ya fadhfar bidzatid din. Kakè mon alakè otabâ abinè karna aghâma, paham? Aghâman. Dhâddhi nyarè rèng binè' aghâman sè bhâghus, nyarè rèng lakè' aghâman sè saè jhughân. Insyaallah awèt. Terros jhâ' noro'è nafso, nafso tadâ' marèna. Terros bâdâ na'-kana' dibekal buru bân pacar. Ya Allah. Dhâddhi kasus, kasus rajâ sè la rèng towan. Rèng towan todus. Ghi' patè'na orèng, ira pokon poko' jâ la. Cè' la bhâkalan hibur. Terros, dimma la? Jhâ' cem-macem, jâ la. Jhâ' cem-macem. Dhâddhi orèng jhâ' cem-macem. Kèdingngaghi, mon la alakè abinè rè ta' kèra kan cinta. Oh, cinta, sekian-sekian. Adâ', ngakan ghântheng, ta' kèra ngakan ghântheng. Ngakan raddhin, ta' kèra ngakan raddhin. Dhing la alakè abinè tadâ' polè, sè lakè' rèya, kakè mon la alakè, Bing, dâ' remma andi' rèng lakè' sè tanggung jawab ongghu ka sèdhâ. Bânnè ghântheng. Mon koro ghântheng ngakan ka sèdhâ duwâ' apa? Yâ, palèng karo sennengnga sabulân, 2 bulân, polana ghântheng. Tapè ngakan ka sèdhâ karo. Mènta ngakan ka sèdhâ. Mènta ladhinèn ka sèdhâ. Yâ, pas andi' bhâji' rajâ sèdhâ karo. Bhâji'na rajâ kan. Nah, nyarè rèng lakè' sè tanggung jawab ka sèdhâ. Makè ta' ghântheng karo tanggung jawab. Raddhin bân ghântheng bhândheng kapèng. Dâ' remma kok bâdâ kapèng. Kakè andi' binè bâk jhubâ'. Ollè pakapèngnga sè dâ' andi'. Dempul wis dâ. Lagi krim, lagi apa? Sè dhâddhâ akalabhiyân mèra, lagi mèra kèya. Aro nyaman. Raddhin lagi raddhin. Padâ lakèn sèdhâ, lakèn sèdhâ ta' patot. Oh, mon la soghi lakèn sèdhâ, bânnè sèdhâ tipèna. Nah, bânnè sèdhâ tipèna. Wah, tipèna dhâggi'ân polè. Rèng lakè'. Dhâddhi sè penting tanggung jawab. Bânnya' rèng lakè' rè ghântheng lèmès, tapè ya. Rèng lèmès ka rèng binè'. Sala. Paham? Dhâddhi nyarè rèng lakè' bânnè sè ghântheng, sè kèra tanggung jawab ka sèdhâ. Bânnya' rèng ghântheng ngalèmès, no apa? Ghântheng ngalèmès, ya. Ngakan ka sèdhâ, sèdhâ èsoro ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Soro lako, soro anu, arè enjâ' karo nè'-binè'na ta' ghenna. Paham? Mangkana rèng lakè' jhâ' jhelling ghântheng. Jhâ' jhelling ghântheng. Bânnya' rèng lakè' ghântheng, tapè ngalèmès. Dhâddhi ngalèmès, ta' tanggung jawab sakalè. Akhèrra sè dâ' andi' bhâji', bhâji' rajâ. Ruwet, karè nèser. Èbuwâng karè nèser, ta' èbuwâng bhâji'. Yâ, padâ mereka. Terros, dhâddhi sèdhâ mon anu kadhi' dhiyâ, Habib, satèya kan mattowa laèn, mon orèng towa satèya laèn sè èsarè, manton sè soghi, sèyang. Soghi enjâ' dhiyâ, bânnè polana sèdhâ andi' binè soghi, sèdhâ pas soghi, bânnè. Bânnè sèdhâ polana andi' lakè soghi, pas soghi sèdhâ, bânnè. Soghi enjâ' dhiyâ, sukses enjâ' panca'na nasibhâ sèdhâ kaduwâ. Polana nasibhâ sèdhâ bân sè lakè sukses, sukses sèdhâ. Polana nasibhâ sèdhâ ta' sukses sèdhâ bân sè lakè. Makè pas ana'na rèng soghi, pagghun burun malorot ka bâbâ. Nah, paham? Dhâddhi jhâ' nyarè anu, sè anu, sè soghi, sè kèya. Nah, bahkan sèdhâ mon abinè rèng soghi ta' kowat, kakè abinè rèng soghi, wah, ta' kowat. Yâ, dhâddhi kabulân, bânnè dhâddhi lakèn, dhâddhi kabulân. Èsoro ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Mon sèdhâ neggu' rèng binè' soghi tapè ta' kowat sèdhâ, bahaya. Paham? Padâ rèng binè', sèdhâ alakè rèng lakè' soghi. Ta' sesuai kalabân kalowarghâna sèdhâ. Sèdhâ dhâddhi pembantu neng kalowarghâna. Kalau dhâddhi soro, èsoro ka bârâ', ta' èarghâi sakalè. Mangkana neng kitab, neng fikih dhâggi' bâdâ babul kafa'ah, harus kufu' la, kan. Abinè alakè harus kufu'. Mangkana mon apa, mon pottrana kèyaè bân pottrana kèyaè. Mon pottrana kèyaè bânnè ollè pottrana kèyaè biyasana, sabiyasana. Apa polè, sè binè' pottrana kèyaè, sè lakè' bânnè pottrana kèyaè, apa polè, jhân saran. Mon karo sè lakè' pottrana kèyaè, sè binè' pottrana kèyaè, insyaallah ghi' enjâ' ghi', ghi' èbâbân sè lakè'. Tapè mon sè lakè' bân sè binè', arèya sè ruwet. Mon rèng binè' bân sè lakè' rè ghi' maklum, ghi. Umpamana, Pottrana kèyaè nemmo bânnè pottrana kèyaè sè binè', ghi' maklum, ghi' bisa, ghi. Artèna ghi' è attas sè lakè', artèna rèng binè' ta' kèra ngator ka sè lakè'. Tapè mon sèdhâ, ompamana sèdhâ rèng lakè', bânnè ana'na kèyaè, akabin bân ana'na kèyaè. Sèdhâ bhâkal dikucilkan, bi'. Iyâ, binèna sè narèma, keluarga. Orèng abinè rè bânnè kadhi rèng car-pacaran, kora senneng wa-duwân, ta' bisa. Orèng abinè rè keluarga sè binè' bân keluarga sè lakè'. Di samping sè binè' bân sè lakè', ya keluarga sè binè' bân keluarga sè lakè'. Ta' bisa karo sè binè' wa-duwân dâri kan sè lakè'. Ta' bisa, karena melibatkan keluarga. Mangkana neng kètab ro bâdâ babul kafa'ah, harus kufu. Terutama rèng lakè' ka rèng binè'. Jhâ' sampè' sèdhâ rèng lakè' nyarè rèng binè' è attas sè sèdhâ. Iyâ la, oke la, sè binè' nèser ka sèdhâ. Tapè keluarga. Ya, iyâ rè, arè bânnè kor la nèser, bânnè kor la cinta. Ya, karena cinta sampai mati. Ha. Paham? Dhâddhi, akadhi Habib Abdullah, Habib Muhammad bin Qutban, ya, nyarè orèng lakè' lakar sè alim. Bânnè sè dhunnya. Dhâddhi, mon urusan dhunnya di-budi. Falamma sami'a. Akhèrra karena ètolak, arèya ètolak sareng mattowan, sareng kal mattowan karena ta' alim. Sapa rowa? Ta' tao èlmo, wis la. Burung tang ana' sè èpakabin mon ta' alim. Iyâ. Akhèrra mèreng. Habib Muhammad bin Husain ini mèreng bahwa ètolak karena abâ'na ta' andi' ilmu. Falamma sami'a, maka lem samangsona mèreng. Pasèra al-maqalah. Falamma sami'a, maka langsung samangsona mèreng hadhil maqalah, tadâ' ka bâ' dhika dhâbuna Habib Muhammad bin Qutban. Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi. Falamma sami'a, maka lem samporna mèreng hadhil maqalah, tadâ' ka panèka dhâbuna Habib Muhammad bin Qutban. Al-Habib Muhammad Habsyi, pasèra Habib Muhammad Al-Habsyi. Dhing la mèreng, panas. Tapè panassa bhâghus. Dhahaba, maka berangkat. Pasèra Muhammad, Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, berangkat pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, berangkat wa dhahaba, bân nyarè pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, al-ilma, dâ' ka ilmu. Wah, akhèrra karena cinta ditolak karena abâ' bodoh, berangkat mondhuk nyarè ilmu sampè' alim. Cè' sakèng padâ iyâ sè nyaman. Terus, cinta ditolak, dukun bertindak. Nah, iyâ ta' bagus. Ta' osa ta' mahabbah pakai dukun, ta' osa. Percuma. Ibadah jâ' mahabbah pakai dukun. Cinta ditolak, dukun bertindak. Nah, ta' osa mahabbah satèya rèya, pas sukses sè rèng binè' bânnya' noro'. Ilmun pas sukses, dhunnyana sukses, nyarè rèng binè' kadhi apa sè dhâ? Bânnya'. Aghântong rèng binè'. Terus, ta' osa bâ-mahabba'an. Sakèng cinta ditolak, cari ilmu sampai lanjut. Oh, bagus, ya. Arè enjâ', satèya bânnya' frustasi, pulang cinta ditolak, sengka sè mondhuk, sengka sè dhiyâ. Burung bân bhâkalla. Nah, kecewa atè la, ambu sè mondhuk, galau dhâddhi. Galau tadâ' ghunana. Terus, fa akhadha, maka ngala' pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi. Fa akhadha, maka ngala' pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi. Ngala' katsiran, dâ' ka bânnya', minal ulumi, dâri pan-bârâmpan ilmu. Oh, dhâddhi alim ongghu, ya. Gara-gara ètolak cintanya. Coba la sè dhâ, alamar nang kiai sapa dhâ? Ètolak sè dhâ. Kodhu pelan sè dhâ, ngajar sè dhâ. Minal ulumi, dâri pan-bârâmpan ilmu. Minat tafsiri, dâri kitab tafsir, wal hadits, bân kitab hadits. Wal fiqhi, bân kitab fikih, wa ilmil adab, bân ilmu tata krama, wa ghairi dzalika, bân sadhâjâna ka'dissa-ka'dissa, at-tafsir ila akhirih. Akhirnya menjadi ulama besar Habib Muhammad bin Hasan Al-Habsyi, gara-gara rèng binè'. Alim, tabahhur, apa nyamana, mendalamin beberapa ilmu, di antara ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu adab. Oh, alim. Wa balagha, bân dâpa' pasèra Habib Muhammad Al-Habsyi, mablaghan, dâ' ka pencapaian. Wa balagha, bân dâpa' pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, mablaghan, dâ' pencapaian, aziman, sè agung, para mablagh. Fil ilmi, ilmu, ilmu. Wa balagha, bân dâpa' pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, mablaghan, dâ' ka pencapaian, aziman, sè agung, para mablagh, fil ilmi, ilmu, nyarè ilmu. Akhirnya pencapaiannya dalam pencapaian yang tinggi. Hatta shara, sampè' dhâddhi pasèra Al-Habib Muhammad Al-Habsyi muftiyan, panèka mufti. Orèng sè aparèng fatwa fil Hijazi, è dâlem daerah Hijaz. Hatta shara, sampè' dhâddhi pasèra Al-Habib Abdullah Al-Habsyi, muftiyan panèka orèng sè aparèng fatwa fil Hijaz, è dâlem Hijaz. Sampè'-sampè' jadi seorang mufti. Cè' samangkèn satèya, cè' mungkin neng Indonesia, MUI lah, Majelis Ulama Indonesia. Tokang fatwa. Jadi nalem. Dhâri nalem sampè' kalmattowan jâ ngajhi kèya. Nah, arèya hebat dah. Wa akhadha bân ngala'. Wa akhadha bân ngala' anhu dhâri Al-Habib Muhammad Syekh Muhammad bin Qutban, pasèra Muhammad bin Habib Muhammad Qutban, ilmal alati dâ' ka ilmu nahu. Ilmu alati dâ' ka ilmu alat dâ'. Wa akhadha bân ngala' anhu daripada Muhammad Al-Habib Muhammad Al-Habsyi, Al-Habib Muhammad bin Qutban, pasèra Al-Habib Muhammad bin Qutban, ilmal alati dâ' ka ilmu alat. Sampè'-sampè' kalmattowan ngajhi kèya, ilmu alat. Sombher carèta dhâri kitab Tuhfatul Ashraf, juz 2, halaman 102, 102. Jadi, ada kekecewaan daripada cinta yang mengantarkan orang terhadap alim allamah. Siapa? Al-Habib Muhammad Al-Husain Al-Habsyi. Arapa? Karena alamar pottrana Habib Muhammad Qutban ètolak polana bâ'na budhu. Akhirnya belajar, akhirnya nyarè ilmu, sampè'-sampè' beliau kuliah dhâddhi mufti neng daerah Hijaz, bân sampè'-sampè' kalmattowan Habib Muhammad Qutban ngajhi kepada beliau, dhâri alim. Gara-gara ètolak rèng binè'. Mangkana kok bân sèdhâ, mon alamaran kiyaè pa' alèm. Pa' alèm kaadâ'. Mon alamar rèng soghi, pa' sukses kaadâ'. Nah, iyâ carètana. Mon alamar rèng alèm, pa' alèm kaadâ'. Mon rèng soghi kèrang kadhunnyaan, pa' sukses kaadâ'. Baru lamar bi' sèdhâ. Tapè engko' bân sèdhâ jhâ' sampè' kalowar dhâri pondhuk, ta' abinè, ta' alakè. Kalowar dhâri pondhuk, sakèya langsung abinè, alakè arapa? Karena barokah. Oh, ta' andi' obâng, yè. Yâ, sambi ajhâlân. Akhirnya mon lakèna ustad, palèng bingung sataon 2 taon, kadhâ'. Sèdhâ mon andi' lakè ustad sano, bingung sataon 2 taon. Jhâ' ustad sè lakè, ta' tao jhâ' dâ' masalah ko. Bingung. Tapè sataon 2 taon. Tapè insyaallah bâdâ 3 taon, 4 taon, jhâlân nyaman. Jhâlân nyaman. Kakè sè lakè ta' osa mong bingung. Bismillah. Aghun bi' Pangèran èberri', pas andi' binè, rejekkèna binè lèbât sèdhâ. Kalè andi' ana', rejekkèna ana' lèbât sèdhâ. Ta' osa mong bingung. Yâ bingung sataon 2 taon, maklum. Sataon, kalambhina ghi. Sataon 2 taon, maklum, sataon bingung, 2 taon bingung, maklum, sabbhâr. Karena orèng lakè binè kodhu sabbhâr. Orèng membangun rumah, apa, keluarga ada sabbhâr, gitu. Terutama sabbhâr ketika ada, apa, masalah ekonomi, sabbhâr. Terus, sè penting sèdhâ du'a pagghun. Mon alumni ribat, sè penting sèdhâ sè anu, wiridna pagghun, wiridna pagghun. Asalkan, yâ, tang pessen ka sèdhâ, asalkan wiridna pagghun sè èbâca, sè dingko' abbhi ro sè dinna', insyaallah minimal ta' kèra mèskèn sèdhâ. Minim ta' kèra mèskèn. Sabisa sèdhâ insyaallah cokop, lebbi daripada cokop insyaallah. Kor bâca, sabbhâr. Di pas èlang, tinggal lako, wah, wiridna èlang, anu èlang, sella. Mi bâca. Bismillahirrahmanirrahim. Karena, jadi hikmah carèta sè pertama, hikmahna, engko' bân sèdhâ mon nyarè lakè, mon nyarè binè, lakè otabâ binè, aghâman sè bhâghus. Ta' osa mandang dhunnyana, oh, polana ta' soghi, polana sè ta' osa. Pa' la sèdhâ nasibbhâ bi' Pangèran èpabhâghus, bân sè lakè pastè nemmo jhâlân. Pa' la nasib sè ta' bhâghus, pastè ta' nemmo jhâlân sèdhâ. Cuman jiyâ wiridna bâca, terros bâca. Insyaallah sukses. Kor sabbhâr, paham? Ta' osa mèlè, oh, polana sekian, sekian, ta' osa. Bân nyarè orèng sè, terutama rèng binè', nyarè rèng lakè sè tanggung jawab, jhâ' mis-kelemisan. Cè' karo ghântheng, ta' kèra ngakan ghântheng sèdhâ. Oh, polana ghântheng. Wah, kakan ghântheng rèya. Ta' osa, bânnya' yâ, bânnya' contona rèng lakè ghântheng mis-kelemisan, bânnya'. Ta' tanggung jawab sakalè, ta' tanggung jawab sakalè. Kola odi', binèna ghâbây jhârânan, yâ. Adâ'. Lagi di sepeda, ta' tao ngibâ servis. Makè la ghântheng di dealer. Alpo kabbhi di budina. Terus, asani sè nomor 2, ta' bâbâ. Hah? Karena bâdâ sababu ijtihadi Syaikhil Islam. Apa di sini? Apa? Hah? Apa, Jan? Ya boleh. Angus kabbhi boleh. Aja deh, aja, aja, aja. Mancing, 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 mancing. Angka' aja. Bisa. Bisa. Kana bâdâ sababu ijtihadi Syaikhul Islam, ponapa sabâb ghu-ongghuna Syaikhul Islam Zakaria Al-Ansori, ropana Zakaria Al-Ansori. Kana bâdâ sababu ijtihadi Syaikhul Islam, ponapa sabâb ghu-ongghuna Syaikhul Islam Zakaria Al-Ansori, ropana Zakaria Al-Ansori. Dhâddhi Zakaria Al-Ansori muridda sapa bâri'? Muridda Ibnu Hajar Al-Asqalani. Andi' morèd Ibnu Hajar Al-Haitami. Dhâddhi beliau rèya bâdâ sabâb arapa ma' belajar dhâddhi semangat. Syekh Zakaria Al-Ansori rèya, di antara carètana annahu panèka saongghuna Ibnu Hajar, apa, Zakaria Al-Ansori dakhala, panèka maso' Zakaria Al-Ansori, maso' ilal Jami'il Azhar, dâ' ka Masjid Al-Azhar, fi Misra, è dâlem kottha Mesir. Annahu panèka saongghuna Zakaria Al-Ansori, dakhala panèka maso' pas Zakaria Al-Ansori ilal Jami'il Azhari, dâ' ka Masjid Al-Azhar fi Misra, è dâlem kottha Mesir. Satu saat beliau Zakaria Al-Ansori maso' dâ' neng Masjid Al-Azhar sè bâdâ neng kottha Mesir. Wa kana bân bâdâ lahu panèka èkaandi' Zakaria Al-Ansori. Wa kanat bân bâdâ, wa kanat bân bâdâ lahu panèka èkaandi' Zakaria Al-Ansori imamatun. Ponapa imamah? Apa imamah rèya? Imamah rèya surban. Iyâ, rèya imamah. Mon sè angghuy rèya nyaman rida. Imamatun ponapa imamah, kabiratun sè rajâ ponapa imamah. Wa kana bân bâdâ lahu panèka èkaandi' Zakaria Al-Ansori imamatun ponapa imamah, kabiratun sè rajâ ponapa imamah. Satu saat beliau Zakaria Al-Ansori maso' neng Jami'ul Azhar, sè bâdâ neng Mesir. Dan beliau mempunyai imamah sè rajâ, rajâ imamah. Faqala, maka adhâbu wahidun panèka pasèra sèttong orèng mustahzi'an halè nyè'-ngenyè'. Apa ngenyè'? Meremehkan apa? Menghina apa? Istihza, istihza rèya meremehkan, ha? Ngenyè' la bhâsa dinana. Bihi kalabân Zakaria Al-Ansori. Wa faqala, maka adhâbu wahidun, pasèra sèttong orèng mustahzi'an halè ngenyè'. Bihi kalabân Syekh Zakaria Al-Ansori. Ngoca' apa? Dakhala Syekhul Islam. Dakhala maso' Syekhul Islam, pasèra ghuruna rèng Islam. Jhâ' songghina sèdhâ, ta' tomana surbanan. Coba ka masjid co-koco bâ' carbuk, "Kana', kiai, kiai, awas, awas." Nah, iyâ maksudnya. Padâ bân dhiyâ rowa. "Ma' kaè, ma' kaè, kana', ma' kaè." Nah, iyâ. Kakè ketemu bân kancana, man, sèdhâ surbanan. Oh, bi' kancana nyenyè' sèdhâ. "Awas, awas, kiai, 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 kiai lèbât." Makè ngoca' kiai lèbât, asli ngenyè' rowa. Istihza. Padâ bân dhiyâ. Dakhala maso' Syekhul Islami, ponapa ghuruna Islam. Awas, awas, awas. Bâdâ ghuruna Islam maso', jhâ' surbanan rajâ ghâllu, jhâ'. Nah, iyâ. Perasaan iyâ. Fawaqa'at, maka tomèbâ. Amin polè sèdhâ jhâ' gemmar, apa ya, istihza orèng. Jhâ' gemmar andi' atè sèdhâ, apa ya. Kadhâng abâ' rèya, enca'na dhibi' tawadhu' tapè sombong. Conto dâ' emma dhiyâ. Bânnya' na'-kana'. Apa mon ko' ta' dâlem, conto bâjâ. Sè nyonto'aghi malarat. Abâ' enca'na dhibi' tawadhu' tapè sombong buru. Mon ko' rèya tao sawirid bân anu, Bang. Kan bâdâ kadhâng. Mon ko' rèya tao sawirid bân tasbih ta' osa. Cokop enga' neng atè, Bang. Anu bâdâ kadhâng. Mon ko' rèya tao sawirid tasbih, cokop neng atè, Bang. Enca'na dhibi' ajhâling orèng sawirid neng tasbih rowa, sombong, dhiyâ. Abâ' ngabâdâ jhâ' ta' sombong, awirid neng atè, dhiyâ. Ika bâdâ. Arèya goblok gendheng dâ' remma. Enca'na dhibi' tawadhu'. Tawadhu' tapè dâ' remma, dhiyâ. Ngagungngaghi abâ' dhibi'. Dhâddhi, akadhi tawadhu', akadhi ngagungngaghi, akadhi dâ' remma. Mongko ta' osa wirid pakè tasbih. Cokop è dâlem atè, jhâ'. Nah, ta' bong-sombong. Kan bâdâ sè ghu-ghu jhâ'. Nah, ta' bong-sombong. Ya, abâ' sombong, ngoca' dhiyâ sombong abâ'. Kan ta' ghressa. Hanya nyaman sètan, jhâ'. Maso'on sètan ta' ghressa. Dhâddhi sètan dhiyâ maso' neng ibadah dhiyâ lebbi apa? Lebbi bahaya tèmbhâng maso'en menjerumuskan maksiat. Kadhâng abâ' rè ibadah ta' èghâressa jhâ' maksiat kadhâng. Iki dhiyâ conto. Abâ' ibadah, ternyata bâdâ sètan neng ibadah ghellâ'. Ro-karo ra maksiat soro ngèco', ro-karo ra rasana, ro-karo ra rasana, nah. Tapè kadhâng abâ' rè aromasa, jhân dhibi' abâ' tawadu'a, menjatuhkan orèng, ngangka' abâ' dhibi' kadhâng. Nah, iyâ. Terros, cè' mar-gemmar sè dhân orèng, atorot. Akadhi orèng, oman orèng pakè imamat tok. Ta' osa pakè imamat, dâ-emman. Ta' osa. Karena ro sunnah memang. Engko' bân sè pakè imamat kan sengka kadhâng. Oh, siwâghân kèna' dâ-emma. Nah, dhiyâ kadhâng. Cè' bân dhibi'na siwâghân ta' bisa, dhiyâ. Oh, tasbihan. Dâ-emma can ghâri makaè. Ya terros. Sè la abâ' atasbihan ta' bisa, ghi' istihza' terhadap orèng sè atasbihan. Oh, arè dâ'ân dâ-emma makadhi sapa? Jubâ'ân, oh. Jubâ'ân, yâ. Ya, cè' rèng jubâ' dâ' kabbhi sunnah, min sunnatin Nabi. Mon sampè' istihza' terhadap sunnah, murtad minimal. Naudzubillah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngalakonè napa sunnah, torot la. Sè la abâ' la ta' mampu, ora du'aaghi orèng. Moghâ-moghâ abâ' bisa dhiyâ. Oh, cadaran. Ya, kadhâng. Ini dong tadâ'. Ya, sè la abâ' ta' bisa cadaran, ghi' istihza' terhadap orèng sè cadaran, torot la. Orèng sè ngalakonè wis. Ta' osa kita ro'-noro', wis, sè penting ta' mukhalifun li syara'. Sè penting ta', apa, sesuai kalabân syariat. Wis la. Abâ' kadhâng ta' mampu ngalakonè, tapè abâ' iri. Kadhâng kan iyâ, ta' ollè. Fawaqa'at, dakhala, maso' Syekhul Islam, pasèra Syekhul Islam. Wuh, yâ, yâ, kana' ghuru neng Islam maso'. Polana Surban Rajâ. Wah, Surban Rajâ maso' la. Fawaqa'at, maka tomèbâ. Yâ, sèdhâ mon èco-koco, otabâ kita towana co-koco, terros ambu la torot. Jadi, sè kènè' aghi anggep la anjing menggonggong. Qabilah berlalu. Lèsot-lèsot dhibi', ajâ'-rajâ. Oh, dâ-emma kana' sholat sunnat. Duha. Atorot. Dhâggi' lèsot dhibi'. Terros alajânin. Fawaqa'at, maka tomèbâ al-kalimatu, ponapa kalimat, kalimat sè èco-koco jâ dakhala Syekhul Islam jâ. Minhu, dâri Zakaria Al-Ansori, minhu, dâri sapa rè? Minhu, dâri Wahid jâ, mauqi'an, neng sèttong, neng atèn, dâri la. Neng atèn, neng atèn Zakaria Al-Ansori. Atèn è ka atè, è ka atè ongghu sareng Zakaria Al-Ansori. Ma' yâ nyè' engko' dhi. Fawaqa'at, maka tomèbâ al-kalimatu, ponapa kalimat, minhu, dâri Wahid jâ, mauqi'an, lem atèna Zakaria Ansori. Atèn è ka atè ongghu, dhâbuna orèng ghellâ' sè nyè'-nyè' ghellâ'. Bânnè akadhi dhi, ajuban kana', ma' kaè maso', ma' kaè maso', awas, awas. Kan dhi, aro bânnè kè ngalem, ro. Kè ngènyè' dhi, ro. Padâ jâ, awas, awas, awas. Syekhul Islam maso', Surban Rajâ jâ. Nah. Lè kata-kata jâ sabâ' neng atèna ongghu, sabâ' neng atèna ongghu sampè' wa halafa, bân asompa. Wa halafa, bân asompa, pasèra Zakaria Al-Ansori, annahu, dâ' saongghuna Zakaria Al-Ansori, la yakhruju. Panèka ta' bhâkal kalowar pasèra Zakaria Al-Ansori. La yakhruju, panèka ta' bhâkal kalowar pasèra Zakaria Al-Ansori, ta' bhâkal kalowar minal jami'i, dâri Masjid Azhar. Minal jami'i, dâri Masjid Al-Azhar. Hatta yud'a, sampè' bhâkal èolok ongghuwân pasèra Zakaria Al-Ansori, Syekhul Islami, dâ' ka gelar Syekhul Islam. Syekhul Islam kan rajâ. Sè songghâ dinna' rowa akadhi profesor, doktor, insinyur, Syekhul Islam. Akadhi ustad. Ustad rè palèng gelar rajâ, bâdâ. Azhar rè dhâddhi ustad, profesor berarti. Ustad sekian, profesor. Nah, Ustad Latif, Ustad Anwar, dina. Mon dhi ustad, profesor, Ustad Abdul, dina. Mon dhi profesor. Dhâddhi mon dhi gelar ustad, bânnè karo LC, LC kan S1, jo. Sapa LC dia? Kan bâdâ LC S1 kan, Pak. Mon la al ustad sapa? Oh, maka Ustad Mu'azzam Sayyidina Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba Alawi. Gelar ustad rajâ, Pak. Gitu, ha, dinna'. Tapi ustad lulus S3, sami ustad. Jadi ustad, ya, ustad luwatan. Mangkana jhâ' ngabhunga dhâddhi ustad, ustad. Ustad cèthèk rajâ dhâggi', kopèngnga lèbâr dhâggi'. Apa aromasa ustad tadâ' polè dhâggi'. Terus, hatta yud'a, sampè' èolok ongghuwân. Pasèra Zakaria Al-Ansori, Syekhul Islami, dâ' Syekhul Islam, au yamuta, otabâ matè. Pasèra Zakaria Al-Ansori. Hatta yud'a, sampè' èolok ongghuwân pasèra Syaikhul Islam, apa, Zakaria Al-Ansori, Syaikhul Islam, dâ' ka gelar Syaikhul Islam, au yamuta, otabâ matè pasèra Zakaria Al-Ansori. Akhèrra Zakaria Al-Ansori polana ènyè'-ènyè', polana diistihza sama teman-temannya, sèttong orèng ghellâ', sampè' èkaatè ongghu, sampè' asompa, "Wallahi, sèngko' ta' bhâkal kalowar dâri Masjid Al-Azhar, ya, sampè' engko' andi' gelar Syaikhul Islam engko'." Otabâ matè bhâi la. Artèna engko' ta' kalowar, ta' ambuwâ mondhuk dinna' sampè' engko' andi' gelar Syaikhul Islam. Otabâ engko' matè. Akhèrra beliau keluar dari Jami'ul Azhar neng Mesir, andi' gelar Syaikhul Islam ongghuwân. Mon sè adâ' kan enjâ' karo coko' cetthok, polana surbâna rajâ koca' Syaikhul Islam. Adâ' enjâ' keluar di Al-Azhar sampè' andi' gelar Syaikhul Islam ongghuwân. Iyâ. Dhâddhi caran ngènyè' ka orèng sè ngènyè' ka kita rè jhâ' bâles bân oca' neng-enneng buktèyaghi. Iyâ, carètana. Neng-enneng pas buktèyaghi. Buktèyaghi kalabân anu. Ta' osa kita rèya menjawab dengan kata-kata, tadâ' marèn. Mon menjawab dengan kata-kata rèya, kata-kata rèya ta' osa jâwâbbhâghi. Mon orèng sè bâji', makè pas èjellassaghi pagghun bâji'. Mon orèng sè senneng, makè ta' èjellassaghi pagghun senneng. Nah, dâ' terros arowat odi' rèya. Dhâddhi orèng sè senneng terhadap kita, meskipun ta' èjellassaghi, pagghun senneng. Mèla rè ta' mandi palèng. Otabâ mandi ta' andi' sabun palèng. Apa bhâreng aro? Mandi sampo, ro. Duh, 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 nè. Ya kancanin. Ta' andi' sampo, ta' andi' sabun. Salah nginjem dia. Ketel, Pak. Mon ini aja. Wis. Dhâddhi, jhâ' kata-kata rèya. Ketika orang sudah benci, terlanjur benci terhadap kita, èjellassaghi kadhi apa pun pagghun bâji'. Dhâddhi, ta' parcoma, ta' osa èjellassaghi. Ngirit bahasa, bi. Ya, mon orèng senneng. Mat, tèdung, Mat. Hah? Tèdung, Mat. Mon orèng senneng, ta' osa èjellassaghi kèya, ta' osa kita panjang lebar, pagghun senneng terhadap kita. Dhâddhi intina apa? Neng manossa rèya ta' osa kita bânnya' bânta. Sè bâji' pagghun bâji', makè èjellassaghi, sè senneng, makè ta' èjellassaghi, pagghun senneng. Dalam cara kita membuktikan, buktikan dengan apa? Dengan apa? Dengan tindakan kita yang nyata. Fa akabba, maka memperdalam. Pasèra kabba jâ' ma'nana sal memeluk, memeluk atau apa, menyusun. Fa akabba, maka memperdalam pasèra Zakaria Al-Ansori ala thalabil ilmi, atas cari ilmu. Akhirnya diperdalam engku mencari ilmu. Disung apa? Èpoko engku nyari ilmu. Sudah fa akabba jâ'. Fa akabba, maka memperdalam pasèra Zakaria Al-Ansori ala thalabil ilmi, atas nyari ilmu. Ko engku nyari ilmu. Gara-gara nyanyi, gara-gara nyanyi ghellâ'. Dhâddhi sè mon koca' budhu sè belajar engku sè. Budhu sè ngèrè sèngèrana, kettang sè. Andi' perasaan. Koca' budhu ngèrè sèngèran sè. Justru sè koca' budhu, pas semangat. Kok koca' budhu, harus pènter. Adâ' iyâ carèta. Wa syaraka bân, apa ya? Syaraka jâ' sè akembulan, tapi maksudnya apa? Bân fi kulli ilmin, sabbhân-sabbhân ilmu. Artinya setiap ilmu beliau dia apa nyaman? Setiap ilmu beliau dia ahli dia maksudnya. Wa syaraka bân apa dia? Fi kulli ilmin sebenarnya. Wa syaraka bân mempuni, mempuni. Pasèra Zakaria Al-Ansori fi kulli ilmin, sabbhân-sabbhân ilmu. Wa syaraka bân mempuni. Pasèra Zakaria Al-Ansori fi kulli ilmin, sabbhân-sabbhân nyarè ilmu. Kunuzus Sa'adah, sumber daripada carèta rèya. Halaman 412, 412. Jadi, sampai beliau dia semangat memperdalam mencari ilmu dan setiap ilmu beliau mempuni. Artinya, Mempuni sami ilmu. Artinya nahun mempunin, sorofa mempunin, fikin mempunin, balaghah, mantik, faraid, dan seterusnya. Semua ilmu beliau kuasain. Arapa? Ragaran diistihza, èkoca' polana bân Èkoca' budhu. Padâ kok bân sè dâ' mon èkoca' budhu, jhâ' karo ngèr-sengngèran, ajhâr. Paham? Terros, zakara ats-tsalits, nomor tello', zakara nyebbhut Ibnu Ghazi, pasal Ibnu Ghazi. Ibnu Ghazi, pasal Ibnu Ghazi. Fi hasyiyatihi, dâlem kitab Hasyiyana Ibnu Ghazi. Huna, dâlem ka'dissa tempat. Fi hasyiyatihi, dâlem Hasyiyana Ibnu Ghazi, huna, dâlem ka'dissa tempat, nyebbhut annal imama. Panèka saongghuna Imam Ibnu Arafah, Ibnu Arafah. Annal imama, panèka saongghuna imam ropana Ibnu Arafah, ropana Ibnu Arafah, ihtaraqa. Panèka makna tong-tong arè intin ihtaraqa mizajuhu, temperamental, cepet, apa? Cepet ngamukan. Nah, cepet ngamukan. Ihtaraqa mizajuhu. Tapi apa maknana? Ihtaraqa kaobbhâr, dhâddhi kaobbhâr, mizajuhu ponapa sèfat bellisanna Ibnu Arafah fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè ilmu. Ihtaraqa panèka dhâddhi kaobbhâr mizajuhu ponapa cepet bellisanna Ibnu Arafah fi thalabil ilmi, dâlem nyarè. Intin ketika beliau Ibnu Arafah mencari ilmu, orangnya temperamental. Apa temperamental ya? Temperamental apa tepra ya? Temperamental apa? Hah? Tempra. Tepra apa tempra? Temperamental. Cepet bellis. Temperamental. Nah, iya. Jadi beliau rè Ibnu Arafah ya ketika mencari ilmu temperamental. Apa temperamental? Cepet bellis. Wastafragha, bân dhâddhi kosong, ma'ul hayati, ponapa aèngnga kaodi'ân. Wastafragha, bân dhâddhi kosong, ma'ul hayati, ponapa aèngnga kaodi'ân. Artèna istifragh ma'ul hayat ta' sabbhârân, ya. Bhâsa Moro ta' sabbhârân. Dikarenakan cepet, apa, cepet bellisan, wa tawallada, bân dhâddhi terlahirkan, timbul lah, wa tawallada, bân dhâddhi timbul fi badanihi, è dâlem bhâdhânna Ibnu Arafah, timbul da'u udhalin, ponapa penyakit kronis. Penyakit kronis ya penyakit sè malarat Ki Arif masuk. Penyakit kronis ini penyakit sè malarat è bâbârâs, nyaman penyakit kronis. Da'u udhalin, ponapa penyakit kronis, kronis. Intinya penyakit yang tidak bisa disembuhkan. A'waza, dhâddhi bingung, al-atibba'u, pasèrapan bârâmpan dokter. Sampai dokter kebingungan. Ingin menyembuhkan penyakitnya Ibnu Arafah. Akhirnya adhâbu kepala dokter ghellâ', faqala, maka adhâbu lahu dâ' ka Ibnu Arafah, ra'isuhum, pasèra kepalana al-atibba. Faqala, maka adhâbu lahu dâ' ka Ibnu Arafah, ra'isuhum, ponapa kepalana atibba. Akhirnya kepala dokter mengatakan terhadap Ibnu Arafah, apa yang dikatakan? "Inna qalbahu kharaja min ghilafi." Innal qalbahu, saongghuna atèna Ibnu Arafah, kharaja, panèka keluar, ponapa qalbahu, min ghilafi, dari bâddhâna qalbahu. Atèna keluar dari bâddhâna. Sara penyakit ini. Inna qalbahu, saongghuna atèna Ibnu Arafah, kharaja, panèka keluar, ponapa qalbuhu, min ghilafi, dari bâddhâna qalbuhu, sampai keluar. Wa sara, ta' ghâbây ya, Ustaz? Ini deh. Perrèng ta' ghâbây. Hah? Masa boleh kali lagi. Lagi mau mari jemput polè. Para pemainnya. Ini hiburan. Udah sehat berarti. Inna qalbahu, saongghuna atèna sapa la? Ibnu Arafah, kharaja, panèka keluar, panèka qalbahu. Arèya na' binè' enga', cè' lan pas sabbhân lan jalan. Nah, anu kanya'èna. Padahal engko' ta' enga'. Mana jalan enga'? Sapa sè enga' kanya'èna? Nah? Jalan-jalan polè. Malem tangghâl Malem Senin lah, malem Senin. Yes. Terros, mon omèn dhâggi' darusanna, darusan marè asar. Darusanna, darusan marè asar sè marèn, kan tadâ' darusan marèn. Marèn tarawih langsung, yes. Tapè mon mobil marè, ngoca' marè satèya mobil ta' marè, kita terakhir. Terros, dimma la? Inna qalbahu wa sara bân dhâddhi atèna kalowar dâri bâdân. Atèna kalowar dâri bâdân. Kita ta' tao nyakèt dârem, ya. Sara berarti. Wa sara bân bâdâ pasra Ibnu Arafah fi ghayatid du'fi panèka è dâlem mentokka lemah. Lemah, sangat lemah sudah. Ka qalbis shabi akadhi atèna na'-kana' kènè'. Wa sara bân dhâddhi pasra Ibnu Arafah. Di WC saja dia. Di WC. Tadi WC itu sana ro dan aja janji ho cukup jadi. Lèma èbu kenyang. Mon ka Sampang korang. Wa sara bân dhâddhi pasra Ibnu Arafah fi ghayatid du'fi panèka è dâlem mentokka apa? Lemah, ka qalbis shabi akadhi atèna na'-kana' kènè'. Karena atèn beliau ini sudah keluar daripada tempatnya, maka kata dokter sangat lemah seperti hatinya anak kecil. Fala yaliqu, maka ta' patot. Karena akadhi atèna na'-kana' kènè' polè, maka ta' patot kakanan sè berat, harus kakanan-kakanan sè ringan. Na'-kana' kènè' kan ta' bisa ngakan nasè'. Kenapa? Karena atèn ghi' ta' siap untuk menerima asupan sè ras-kerras. Padâ dâ' Ibnu Arafah, makè la towa, atèn sakadhi na'-kana' kènè' lemah satèya. Lemah jantung mungkin jâ' satèya lemah, wallahu a'lam. Fala yaliqu, maka ta' patot bihi kalabân Ibnu Arafah minal aghdhiyati dâri pan-bârâmpan dhâ'ârân, illa altafuha, kecuali palèng lembutta al-aghdhiyah. Fala yaliqu, maka ta' patot bihi kalabân Ibnu Arafah minal aghdhiyati dâri dhâ'ârân, illa altafuha, kecuali palèng lembutta aghdhiyah. Nè'-binè' dhâggi' bertugas bân taon, sèdhâ ngala' duwâ' tello' orèng kona' jhâ' molè. Sampè' tangghâl 26. Duwâ' sampè' tello' orèng bân taon, ghântèyan, sataon satèya, taon adâ' enjâ', taon adâ' bân saterrossa. Ghântèyan. Mo-temmo dhâggi', ya. Fala yaliqu, maka ta' patot pasèra sapa? Fala yaliqu, ta' patot bihi kalabân Ibnu Arafah minal aghdhiyati dâri dhâ'ârân illa altafuha, kecuali ponapa palèng lembutta al-aghdhiyah. Terros, wa huwa bân dhinèng altafuha al-labanu panèka susu. Alladzi ropana al-laban ja'ala sè adhâddhiyâghi hu dâ' ka alladzi, alladzi ropana al-laban, hu, apa? Alladzi ropana al-laban ja'ala sè adhâddhiyâghi hu dâ' ka alladzi, Allahu pasèra Allah, ghidha'an dâ' ka dhâ'ârân, ghidha'an dâ' ka dhâ'ârân, èdhâddhiyâghi dhâ'ârân, lil atfali, è kandi' pan-bârâmpan na'-kana' kènè'. Paling lembutnya makanan adalah susu yang Allah jadikan susu tadi untuk makanan anak kecil. Bi syarti alla yardi'ah bi fihi minats sadyi. Bi syarti an yardi'a, kalabân syarat. Dhâddhi, tambhân Ibnu Arafah, dhiyâ can dokter ghellâ', harus makanan yang paling lembut. Apa makanan yang paling lembut adalah susu. Tapi dengan syarat, can dokter sè bâdâ ghellâ', bi syarti an yardi'a. Kalabân syarat kodhu nyoso. Hu bi fihi minats sadyi. Hu dâ' ka al-laban. Oh, iyâ. Bi syarti an yardi'a, kalabân syarat kodhu nyoso pasèra Ibnu Arafah. Hu dâ' ka laban, bi fihi kalabân lèsanna Ibnu Arafah minats sadyi dâri pentella soso. Bi syarti an yardi'a, kalabân syarat kodhu nyoso pasèra Ibnu Arafah hu dâ' ka al-laban bi fihi kalabân lèsanna Ibnu Arafah minats sadyi dâri pentella soso. Dhâddhi harus nyoso langsung, can dokter. Bânnè pas so aèng apa, aèng susun ghellâ' èperres otabâ dâ' emma èènom ka gelas, bânnè. Kodhu harus nyoso langsung, akhirnya ana' bhâji' langsung, ya. Oh, bâdâ. Wa anfa'ahu, bân dhinèng palèng manfaat laban. Labanul atani panèka susuna keledai binè'. Apa keledai? Harus ini kènè' ro, kadi jhârân tapè kènè'. Napa nyoy? Keledai, ta' tao keledai, ta' tao polè. Ya, maksudnya keledai, ya. Wa anfa'uhu, bân dhinèng palèng manfaat laban, labanul atani panèka susuna keledai binè'. Soro nyoso ka jhârân, bâdâ sè jhârân nè kènè'. Keledai. Keledai. Ah, ada keledai nyaman. Tahu? Apa nyaman? Ada keledai ini jhârân. Blasteran antara himar bân jhârân. Ca' Jhâbân blo ghâdhâ blo. Nah, ca' Jhâbân. Keledai jâ ca' bâjâna. Aghi roh iki jâ blo ghâdhâ blo. Gendheng. Himar gendheng apa? Keledai gendheng. Soro ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Nyaman keledai. Palèng manfaat aèng apa? Aèng susunya keledai. Ibnu Arafah soro nyoso keledai lah. Terros sè nomer dua, wa tsumma labanun nisa, maka pas susuna orèng binè'. Sè nomer tello', tsumma labanul ma'zi, maka pas susuna embi'. Mangkana bâdâ, jârèya nyaman nyambâ' embek, embek nyaman. Arapa ma' embek, ètanya'aghi bi' engko', ternyata lambâ' bi' embu'na èsosoaghi ka embek. Dhâddhi andi' tarètan rodok embek. Tsumma labanul ma'zi, maka songko' nyoso ka embek langsung. Lambâ' ghi' kènè. Dhâddhi andi' tarètan togel nyoso embek, embun, iyâ embun embek berarti. Tsumma labanul ma'zi, maka pas susuna embi'. Fakariha, èsarannaghi bi' dokter, pokoknya kalau pengen sembuh, Ibnu Arafah itu harus minum, harus makanan yang paling lembut. Yang paling lembutnya makanan adalah air susu. Tapi dengan syarat harus nyoso langsung. Ta' ollè rèkan èsabâ' ka botol, ka apa, harus nyoso langsung Ibnu Arafah. Saran sè terbaik susu yang, apa, susu yang terbaik adalah susuna atan. Labanul atan. Sè nomer dua, labanun nisa. Sè nomer tello', labanul ma'z. Akhirnya Ibnu Arafah fakariha, maka ta' ghellem. Ta' senneng lah. Ibnu Arafata, pasal Ibnu Arafah. Labanal atani, dâ' ka susuna keledai binè'. Ta' ghellem Ibnu Arafah. Istiqzazan, karena merengis. Masa' nyoso ka keledai? Merengis. Wa tawarru'an, bân wara', lima, karena perkara, fihi, panèka è dâlem ma, minal khilaf. Lima, karena perkara, fihi, sè bâdâ è dâlem labanul atan, mari paham, minal khilafi, dâri khilaf ulama. Wa tawarru'an, bân wara', lima, karena perkara, fihi, sè dâlem labanul atan, minal khilafi, daripada khilaf ulama. Akhirnya Ibnul Arafah tidak mau terhadap susunya labanul atan. Karena kenapa? Yang pertama alasannya jijik, yang kedua karena wara' beliau. Karena dalam susunya keledai itu masih diperdebatkan ulama. Ada ulama yang mengatakan halal. Sakalèyan aghi' sè cangkem sè bâdâ nèng. Toko ko. Sakalèyan aghi'. Cangkem toko ko. Sè pertama dengan alasan apa? Jijik. Yang nomor dua alasannya karena wara'. Karena dalam masalah labanul atan masih khilaf di antara ulama. Ada yang mengatakan halal, ada yang mengatakan haram. Wis, ta'allem lah. Intin ta'allem labanul atan. Wa taraka, bân ningghâllaghi pasèra Ibnul Arafah. Labanul ma'zi, dâ' ka susuna embi'. Labanal ma'zi, dâ' ka susuna embi', li'annahu, karena saongghuna labanal ma'z fid darajati, è dâlem darajat, ats-tsalitsati, sè nomer tello', ponapa darajat. Wa taraka, bân ningghâllaghi. Arèn mon cangkeman, orè' engko' cangkeman. Engko' sè neggu' cangkeman. Enna' sih. Wa taraka bân ningghâllaghi pasèra Ibnul Arafa Ibna Laban al-Ma'zi dâ' ka susuna embi', li'annahu karna songghuna Laban al-Ma'z fid darajati è dâlem darajat ats-tsalitsati sè tello', sè nomer tello', ponapa ad-darajah. Juga beliau tidak mau susu kambing, tidak mau. Karena kenapa? Karena derajatnya di nomor tiga. Artinya tingkat kebagusan nomor tello'. Kan sè palèng bagus pertama labanul atan, sè nomor dua labanul nisa, sè nomor tello' labanul ma'az. Labanul atan beliau tidak mau karena yang pertama alasannya jijik, yang kedua wara' karena masih diperkhilafkan di antara ulama. Yang susunya ma'az juga tidak mau karena masih derajatnya masih ada di nomor tiga. Akhir wakhtara bân mèlè pasèra Ibnul Laban, Ibnu apa? Ibnul Arafah. Labanan nisa dâ' ka susuna rèng binè'. Oh, sorry ya. Tapi obat ongghuwân ya, ongghuwân. Mangkana bâdâ panyakèt, jân. Mon panyakèt è kadhi rèng binè', mon panyakèt dâri sè lakè', tambhân bâdâ sè lakè'. Ah, contona ya. Orèng binè' rè biyasana mon kabânnya'an susu, aèng susuna malowa, malimpa biyasana tel-ghâtel ka sè binè' biyasana. Ta' osa bung-bingung, jân. Ngala' kancana sè lakè', ongghuwânna pas osopaghi, bârâs ongghuwân. Karena panyakèt dâri sè lakè'. Ongghuwân, ya. Ta' osa bung-bingung. Rèng binè' kan kadhâng susuna bânnya' kan, teppa' nyosowèn, mon dumpa, biyasana kan sakè' ka sè binè'. Ta' osa ghibâ dokter, ngala' katon sè lakè'. Apa? Osopaghi kabbhi. Bârâs, bârâs. Adâ' pas torèn bisa deh. Ongghuwân, ya. Dhâddhi, mon dâri sè lakè' panyakèt, oh, bâdâ sè lakè', oh, bâdâ. Ta' osa jhâu-jhâu. Terros, wakhtara bân mèlè pasèra Ibnul Arafah labanan nisa dâ' ka laban rèng binè'. Faqala maka adhâbu lahu dâ' ka Ibnul Arafah at-tabibu pasèra dokter. Akhirnya Ibnu Arafah memilih labanun nisa karena labanul atan ta' apa? Ta' poron. Labanul ma'az ta' poron. Akhirnya memilih labanun nisa. Kemudian dokter memberi saran terhadap Ibnu Arafah, memberitahu anfa'u albaniha, dhinèng palèng manfaat pan-bârâmpan susuna an-nisa. Anfa'u albaniha, albanihinna, salah. Anfa'u albanihinna, dhinèng palèng manfaat pan-bârâmpan susuna an-nisa. Rèng binè' rè bânnè pas, bânnè kor-sokor rèng binè', jân dokter. Tapè labanul mar'ati panèka susuna rèng binè' as-samra, sè sau mateng. Nah, rèng binè' sau mateng, ta' potè, ta' celleng. Sau mateng. Tadâ' mateng karè saun. Tadâ' saun karè mateng arè. Akadhi hitam manis. Cè' neng-senneng, oh, sè dâ' hitam manis. Iyâ, mon karè manis, ya. Mon tadâ' manis, ya. Ta' karè hitam, ya. La as-samra'i sè apa? Sè sau mateng. Pasèra al-mar'ah. Artèna orèngnga sè agak sau mateng, ya. As-shahihati sè sehat. Bânnè rèng binè' sè panyakèdhân. Makè sau mateng mon andi' panyakèt. Iyâ. Tapi dokter èberri' saran. Sè dâ' tako' andi' panyakèt, kènè' anu. Ibnul Arafah kèya. As-shahihati sè sehat pasèra al-mar'ah. As-shahihatil jismi sè sehat jisima, bâdânna. Pasèra al-mar'ah. Bâdânna sehat, kodhu. Jân dokter. Jân dokter, ajunan nyarè rèng binè' sè sau mateng, sè bâdânna sehat, al-mudminati, sè istiqomah. Sè istiqomah, sè ngahliyaghi, maksudnya. Al-mudminati sè kecanduan apa dia misalnya. Sè sering pasèra al-mar'ah aklal lahmi dâ' adhâ'âr dhâghing. Dhâddhi rèng binè'en sè sau mateng, bâdânna sehat, sè sering ngakan dhâghing. Mon sè sering ngakan tahu tempe ta' maso' deh. Fasta'jara. Akhir nyarè rèng binè' sè èduwâghi dokter ghellâ', sè sau mateng, sehat bâdânna, sering, apa, sering ngakan, fasta'jara maka nyewa. Karena lambâ' lakar neng Arab jiyâ bânnya' tokang sewana nyusuin ana'. Maka Rasulullah rowa èsusun neng Halimatus Sa'diyah. Termasuk Siti Halimatus Sa'diyah lambâ' tokang nyusuin na'-kana' bhâji' èsewa, èsewa, èsewa. Iyâ carètana, Mbah. Fasta'jara maka nyewa pasèra Ibnu Arafah arba'a niswatin dâ' empa' rèng binè' min nisa'il qassabina, dâri pan-bârâmpan rèng binè' tokang bordir. Rèng binè' tokang bordir. Fasta'jara, maka nyèwa pasèra sapa nyaman Ibnu Arafah arba'a niswatin, dâ' empa' pan-bârâmpan rèng, dâ' empa' rèng binè' min nisa'il qassabina, dâri pan-bârâmpan rèng binè' tokang bordir, bordir. Bordir kalambhi rowa. Akhèrra rèng binè' èsèwa. Yâ, marè sèwa, fakana, maka bâdâ pas Ibnu Arafah yarda'u. Yâ, haram asli, ta' ollè, yâ. Ta' ollè. Ta' rèng mon nyèwa untuk nyosona na' kènè' ta' arapa. Arè nyosona rèng rajâ, yâ. Ta' dâpa' omor kabbhi, yâ. Terus, wa kana, maka bâdâ pasèra Ibnu Arafah yarda'u, panèka nyoso pasèra Ibnu Arafah, hunna dâ' ka arba'a niswah. Nyoso. Wa ughtifira, bân èsapora, dzalika, ponapa ka'dissa-ka'dissa kana yarda'uhunna jâ. Tapè dima'fu. Karena darurat, ta' pernah matè, yâ. Adâ' makè Ibnu Arafah ta' kèra-pèkkèran jiyâ la sakè', la sakè', ah. Orèng mon la sakè', jhân kowa, mon la sakè', èbher bhâi. Èbher ka rèng binè', èbher ka kakanan, adâ' la mon la sakè', èlang kabbhi la. Padâ Ibnu Arafah ta' kaèbher, iyâ mon sèdhâ kaèbher. Arè Ibnu Arafah ta' kaèbher la. Wa ughtifira, bân èsapora, dzalika, pasèra ka'dissa Ibnu Arafah. Dzalika pasèra ka'dissa kana yarda'uhunna. Tapè dima'fu. Asli kan haram, ta' ollè. Sè ollè nyosoè mon ollè nyèwa tokang soso, mon nyosona na'-kana' kènè'. Arè rèng towa sè sosona ta' ollè, haram. Tapè wa ughtifira dzalik. Wa in kunna, bân sanajjhân bâdâ pasèra arba'u niswah ajnabiyatin, panèka pan-bârâmpan rèng binè' sè bânnè mahram. Ajnabiyatin, panèka pan-bârâmpan rèng binè' sè bânnè mahram. Li makanid darurati, karena tempadda darurat. Karena darurat, arapa darurat? Sèdhâ rèng binè' ompamana asuntik ka rèng lakè'. La jiyâ sè kacocokè, mon tadâ' polè, sè laèn ta' cocok, ta' arapa la. Otabâ rèng lakè' asuntik ka rèng binè', la jiyâ sè kacocokè la. Tadâ' polè rèng lakè', ompamana dokter lakè', ta' arapa. Wis. Tapè harus ta' ollè wâ'-duwâ'ân, ta' ollè wâ'-duwâ'ân. Harus bâdâ mahram, paham? Li makanid darurati, kalawan tempadda darurat. Artèna aobhât kalabân bhârâng sè haram, mon lakar tadâ' polè harus jiyâ obhât can dokter, ta' arapa. Ompamana obhât. Can dokter harus jiyâ obhât, haram tapè obhât, ta' arapa. Karena darurat. Fasyafa, maka mabârâs. Tapè bhidhâin hajat bân darurat laèn, ngèdhing. Hajat ya hajat, darurat darurat. Mon hajat ta' sampè' dâpa' ka darurat, paham? Bhuto ngakan, bhuto. Mon darurat mon ta' ngakan matè sè dâ. Nyaman darurat. Paham? Mon hajat cuma sekedar kebutuhan tok. Paham gak, Bu? Wa in kunna li makanid darurat, karena tempat darurat, fasyafa, maka mabârâs hu dâ' ka Ibnul Arafah, Allah, pasèra Allah. Akhèrra sareng Ghustè Allah, Ibnul Arafah ghellâ' èpabârâs barokana nyoso ka empa' rèng binè'. Apa hikmah carèta sè partama dinna'? Engko' bân sèdhâ hikmah carètana, apa ghellâ'? Adab, adab. Bânnè, dâ. Carèta al-jiddi, sungguh-sungguh di dalam mencari ilmu sesudah kecewanya hati. Dhâddhi Ibnu Arafah rèya ghu-ongghu nyarè ilmu bân saterrossa, ongghu-ongghu nyarè obhât maksudnya, ongghu nyarè obhât. Dhâddhi hikmah carèta neng dinna' engko' bân sèdhâ mon sakè', mon sakè' engko' bân sèdhâ ollè apa yang disarankan dokter, mon tadâ' polè meskipun bhârâng ghellâ' haram. Paham gak, Bang? Wis. Al-Hikayah, sombher carèta Al-Fajrus Sati, halaman 89, 89. Wis, wallahu a'lam bis. Malam Senin, dhâddhi arè Ahad, Darussunnah marè asar, ghântèn marè asar ghi. Hah? Ya, marè wirid. Otabâ sebelum asar, ta' apa? Sebelum asar. Pokokna terusna kodhu qadha'in. Jamak takdim terusna. Sè malem. Marèn langsung ziarah. Ziarah marè, marè wirid kabbhi ziarah. Otabâ wirid. Wirid neng anu bi, neng makam ta' apa? Wirid dinna' bi. Wirid dinna' bi. Makam tahlil tok bi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna, faqqih ahlana, qarabati lana fi dinina. Ya Allah, berikan ilmu yang manfaat dan beritahukan apa yang manfaat. Ya Allah, berikan kami dan sahabat dan juga kerabat tentang agama. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sudah, Muhammad.